chi'n sbwyn chydig bach i fi am beth i gwaith y sefydliad? Wel, dechreuodd y sefydliad cof Father Paul Sartori. Oedd e wedi cael ei geni yn 1940. Oedd e wedi gweld oedd eisiau cael hospice service yn y gytre. Yn anffodus, oedd e wedi marw pryd oedd e'n 39 cyn i fe cael pethau mewn lle. Ond oedd ei ffrindiau fe wedi meddwl siwt gymaint amdano fe. Eithon nhw lan i Llundain i ffindo mas ffeli i settle on charity a na fel oedd y Paul Sartori Foundation wedi dechrau. So dechreuodd e gyda obviously fundraising wedyn ni i cael nyrsys i fynd mas i helpu. Ond nawr mae 11 o siopau a furniture warehouse gyda ni. Mae 240 o volunteers yn gweithio yn y siopau a mae hwnna'n neud lan 40% o'r income mae'r Paul Sartori yn generato bob blwyddyn. So blwyddyn diwetha oedd dros 900,000 wedi dod mewn a mae o lia 78% o'r arian yn mynd straight i'r clinical staff i mynd mas a wneud y gwaith gytre. So pa fath o waith sy'n digwydd yn y siopa lle? A just siopa ydyn nhw'n ta, so beth eraill yn digwydd? Wel, ar y funud, ni'n gwerthu popeth. Mae bric-a-brac a dillred a celfi. Mae volunteers yn dod mewn a sorto popeth mas. A wedyn mae'n cael ei gwerthu yn y shops. A wedyn mae gyd yr arian yn mynd nôl lan i'r foundation wedyn ni a mynd mas i'r nyrsys i helpu yn y tir. A mae'r pethau sy'n y siopa, maen nhw'n cael ei gwirfoddolwyr a pobl sy'n rhoi'r pethau yna am ddim i chi? Rhoi pethau am ddim a ni mor lwcus gyda'r donations ni'n cael. Os byddwch chi'n isgo lawr llawr, mae 3 sorting room gyda fi lawr llawr a ni'n gallu chi gweld y llawr. Ond na beth sy'n cael yr arian i ddod mewn, so ni'n ddiolchgar iawn. Yn anffodus, mae'r rhan fwyaf pobl sy'n rhoi'r pethau chini, maen nhw wedi cael help o'r Paul Sartori Foundation, so maen nhw'n fodlon rhoi tyma bach nôl i helpu bobl arall hefyd. Reit. A allwch chi sbwynnu fi chydig bach am beth sy'n mynd ymlaen y bore yma yn Hwlffordd? Mae gennym ni fore clont. Os maen nhw'n cwrdd bob mis a dod gyda'i gilydd i practiso a i defnyddio'r Cymraeg, ar os does dim lot o Gymraeg yn Sir Benfro yn anffodus, so mae grwpau fel un wedyn ni'n rhoi chans i pobl i ddod gyda pobl arall i practiso a jyst i enjoyo'r iaith i fod yn onest ych chi. A Debbie yn redeg o'r caffi fan hyn unwaith y mis, chans i gael sgwrs a cwpan i'r goffi.